Mat enger Fläch vun 2.586 Quadratkilometer ass Lëtzebuerg ee vun de Grënnerstaate vun der Europäescher Unioun an dat eenzegt Groussherzogtum op der Welt. Et ass eng kleng Natioun mat enger dynamescher Wirtschaft, där stäerkster an Europa. Mat senge 620.000 Awunner a méi ewéi 170 Nationalitéiten huet d'Land als Haaptstad d'Stad Lëtzebuerg, eng vun de wéinege Stied, déi als Weltierwe vun der UNESCO klasséiert sinn. All Dag kommen iwwer 200.000 Persounen aus den 3 Grenzlänner Däitschland, Belsch a Frankräich op Lëtzebuerg schaffen. Haut ass et zu Lëtzebuerg net einfach wärend de Spëtzestonnen ze zirkuléieren, onofhängeg vum Transportmëttel. Dofir hu mir eis en Zil gesat, un deem mir elo scho schaffen, eis Deplacementer z'optiméieren. Fir dat z'erreechen hu mir MoDu 2.0 agefouert, Eng Strategie fir eng méi nohalteg Mobilitéit bis zum Joer 2035. All Moie kommen 250.000 eidel Sëtzer am Ballungsraum vun eiser Haaptstad un. Et ass un eis fir dëse Problem ze léisen, andeems mir d'Fuergemeinschaften nach méi fërderen. Et ass och un eis fir d'Benotzer unzereege fir méi den ëffentlechen Transport ze benotzen, op de Vëlo ze klammen oder zu Fouss ze goen. De Constat ass kloer an däitlech, Mir kënnen net weiderfueren, eis esou fortzebeweegen ewéi haut. Fir eng Verännerung erbäizeféieren, mussen all d'Mobilitéitsacteure sech hirer Verantwortung bewosst sinn. Zesummen hunn de Staat, d'Gemengen, d'Patronen an d'Bierger d'Méiglechkeet fir eppes ze änneren, andeem se déi nei Moossnamen ëmsetzen, déi an der Strategie MoDu 2.0 presentéiert ginn. Gläichzäiteg musse mir der Zukunft virgräifen, d'Manéier iwwerdenken, wéi mir eis an e puer Joer fortbeweegen. D'Stroosse méi breet maachen ass keng Léisung, dat mécht d'Staue just nach méi grouss. Mir mussen anescht denken, Zenarie simuléieren, multimodal Alternativen ausbauen, fir eise Planéit ze schützen, d'Offer vum ëffentlechen Transport an d'Ufro vun den zukünftegen Deplacementer upassen. D'Netz vun de Vëlosweeër ausbauen, déi passend Transportmëttele bestëmmen, fir d'Mobilitéit vun eis all ze verbesseren. Eis all méiglech Léisunge virstellen. D'Mobilitéit vu muer ass schonn haut. Héich Investitiounen an den ëffentlechen Transport, dat ass e ganz kloere politesche Choix. Et ass d'Viraussetzung, fir datt d'Multimodalitéit fonctionnéiert. Fir dësen Challenge unzegoen, investéiert de Lëtzebuerger Staat all Joer 600 Euro pro Awunner an d'Schinn. Ee bedeitende Betrag, deen héchsten an Europa, wäit virun deenen anere Länner. Dank dësen Investitioune ginn nei Gleise geluecht, fir d'Deplacementer mam Zuch méi zouverlässeg a méi confortabel ze maachen. Ee Beispill ass déi nei Streck tëschent Lëtzebuerg a Beetebuerg. Dës Streck vu 7 Kilometer wäert et erlaben, d'Zuel vun den Zich tëschent der Stad Lëtzebuerg, dem Süde vum Land a Frankräich konsequent eropzesetzen. Zanter 2017 gëtt et och eng nei Gare, déi vum Pafendall Kierchbierg. Dës Gare erlaabt et, de wichtegen ekonomeschen Zenter Kierchbierg ze erschléissen, dank engem erstaunlechen a grad esou ëmweltfrëndlechen Transportmëttel, dem Funiculaire. A 60 Sekonnen bewältegt hien en Héichtenënnerscheed vu 40 Meter a verbënnt esou den Zuch mam Bus an dem Vëlo, grad esou wéi mam Tram. Dësen huet den Transport an der Lëtzebuerger Haaptstad revolutionéiert. Hie fiert spéider eng Streck vu 16 Kilometer tëschent dem Flughafe Findel an dem Quartier vun der Cloche d'Or. An an den nächste Joren wäert säin Netz sech nach bedeitend erweideren. Déi, déi gär mam Vëlo fueren, sinn och net vergiess ginn. Si kënnen d'Streck vum Tram op zwee Rieder verfollegen, well eng separat Vëlospist laanscht d'Schinne verleeft. Mam Vëlo huet een och d'Geleeënheet, fir duerch eent vun eise schéinste Bauwierker ze fueren, dem Pont Adolphe. Dës Passerell, déi tëschent zwee stengene Béi vun der Bréck hänkt, ass eenzegaarteg op der Welt. Lëtzebuerg investéiert enorm vill an eng modern Mobilitéitsinfrastruktur. Fir datt d'Biergerinnen an d'Bierger hiert Mobilitéitsverhalen änneren, muss d'Qualitéit stëmmen. Lëtzebuerg war nach ni esou multimodal wéi haut. Dat ass de Grond, firwat mer d'Applikatioun Mobilitéit.lu kreéiert hunn. D'Applikatioun erlaabt et dem Benotzer, verschidden Transportmëttel wéi den ëffentlechen Transport, den Auto, de Vëlo an Trajeten zu Fouss mateneen ze kombinéieren. Dobäi gëtt d'Verkéierssituatioun vum Trafic an d'reell Fuerzäit vun den ëffentlechen Transportmëttel esou wéi den ekologesche Foussofdrock berücksichtegt. Eng weltwäit Neiheet koum vum Mäerz 2020 un nach dobäi, de gratis ëffentlechen Transport fir jiddereen, ob Resident oder Frontalier. D'Mobilitéit vu muer ass haut schonn do. Loosse mer alleguer zesummen dofir suergen, datt Lëtzebuerg sech an Zukunft besser beweegt.